swimming? Pera. Halika na, let's go. Pahawak mo kayo. Nag-iit kami. Wow. Hello. Hold mo, hold. Touch, touch. Wow, ikaw nga. Bebeb naman. Dali, come on. Hello. Ayaw. Thank you po. Ayun, snake. Ito, snake. Hello, snake. Hi, snake. Look. May lizard. May lizard. Dito daw kay Papa. Go. Ayun. Love. Ayan ang snake. Nakita niya. Wow. Kira! Kira, nagsiswim! Parang kinakausap ni Caleb yung turtle. Okay, say bye-bye, turtle! Let's go, let's go. Malapit na. Diyan na yan. Diyan na yan. Want monkey? You want? Taga-video. You want monkey? Manage. Tatanggalin ang shoes pag nagpunta dito eh. Hey, monkey oh. Kita mo no. Monkey. Monkey. Say hi. Uwa. Naghihinguto siya oh. Ayun anak, ayun. Ayun. He's looking at you. Ayun. Hi monkey. Ayun oh. Kamot. Ayun. Hi monkey. Hello. Hi, say hi ka dali. Hi. Say hi. It is eating. Ichi, opo Ichi. Uh-oh. Hi monkey, say hi. Hi ka kay monkey. Hi, monkey. Let's go? Okay. Hold Papa's hand. Sabi niya, Caleb. playground. Hold Papa's hand. Caleb. Hold Papa's hand. Hold up, Papa, dali, may monkey. Let's go to the monkey. Saan pa? Ayun pala, bu. Ayun pala. Ew. Bibi blue ko. Dito ka dali. Bitaw mo siya. Go to the monkey, go. Ayun o. King Kong. Ayun o. Ay, parang basag. Basag ba to? Hindi. Ayun. Small? So small. Let's go na. Halika na para we can see other animals pa. Okay. Hey, hello, say hi. Baby, say hi. Hello. Hello. Ayun na, nakain pala ng nakain ng bread. Nakait ang monkey, oh. Eat papay. Ayun.
sinasawsaw. Kasi may isa pa dito. Let's go. Kumakain ko. Ito. Ito, Papa. So, umuulan na daw sa Mambog. Paano kami uuwi? Kat, hindi kasali yan sa ano. Coffee break, coffee break. Hi, Eagle. Ay, bigo. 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 Eagle. Go. The boy. Sana all nagkakape. Diba? Pumasok lang ng coffee shop para dumede tong batang to. Tired ikaw? Tired? You tired? Pahinga lang ang bebe ko. Are you tired? Are you tired? Ha? You tired? Papalit na daw ng damit. Tired na ikaw? Now we are going to Botanical Garden. We'll see butterflies here. Saan na ba? Dito pala may lapsang ba? I don't know. Look. Change outfit na ang bebe. Careful! Uh-oh! Wow! Dapat di mo muna binihisan eh, para pwede siya maglaro eh. Wow! Sige, yan mo na siya. Huwag kang lumapit. Yan mo siya. La! Diyan ka lang ha. Madudulas ka dyan. Meron. Bebeb, look! Bebeb, look oh, butterfly. Smile! Smile sa butterfly. Bebeb. Wee! Ala, nababasahan na siya. Basa? Basa, bebe. La. Bebeb. Ayun na. Up. Sige na, ako na. Para kasi yung job ko rin. Laki na yung tiyan eh. Nababasayan, love. Nababasayan. Uh-oh. Nababasali ka na. Let's go na, let's go. Bye, Fountain. Say bye-bye. Bye-bye, Fountain. Bye. Bye-bye, Fountain. Lo. Ayun na, kay Papa. Go. Go. What's that? Butterfly. Hindi pwede pumasok. Ay, pwede siya pumasok. Ay, hindi na. Okay. Pero pwede. Let's go. Uh-oh, sorry. So, we're here na outside the garden. Ay, dami birds na. Wow,
Ito yung nasa likod ng ano, coffee shop ata. Wow! May nakita ko sa na ba? Ay, ang daming butterfly na ko. Ayun o, flying. Ayun o, up. Ayun o. Ayun. Yun, butterfly. Meron pala doon no, may mga parot. Tara, dali. Saan? Dito tayo. Pagod to mamaya. Dahan, baka ako'y mag... Hi, zebra! Hello, zebra. Oh, wait lang. Ayun, zebra. Tag mo. Ayun, oh. Tag mo, ayun, oh. Ayun, oh. Zebra, ayun. Huwag ka na umakit siya malalaglag kasi hindi ka namin makukuha. Ano ba? Chicken dyan. Pangyari yung cellphone lab dyan sa ano. Mga tapigin ni Caleb yan. Laglag yan dyan. Pag cellphone ko, ano lang eh. Bahala na eh. Lagyan mo hang. Ako mauna para kita kayo. Ako mauna para kita kayo. Bebe, hi! So we're going to see the tiger for the second time. Kasi it's sleeping. Noong unang viewing namin. And Caleb is so scared. So let's see. Ay, may ano! Yung ano ba yun? May, ang laki ng ano, lumilipad. Ano ba yun? May, hindi pa nga agila yun. Ayun oh! Nag-aaway sila. It's awake na. Ito, picture kayo dito kayo. What is the sound of the tiger? Okay. Harap kayo dito. Harap. Bebeb, smile. Bebeb, 1, 2, 3. Bebeb. Okay. Bigat ni Caleb. Let's go na. Layo naman. Punta tayo sa ano? Tiger! Na may bird, ang laking bird na po. Ayan, anak, may bird. Ayun o, ayun o. Ayun o. Ayun o, anak. O, ayun o. Parang nakakatakot tong ibon na to. Look at Ay, love! Sleeping pa din. Ay, peacock. Ang laking peacock ka naman ata yan. Peacock ba yan? Ano ba to? Look. Look. No, bird. Bird. Tik-tik-tak. Below. Mamaya. Bilog na. La. Layo na yung pigo, kaya na. Teka, pa tayo sa layon. Dali, sa layon. Doon tayo sa layon. So, nakagalaw yung punta. Sleeping pa ang tiger. Pangalawang ikot na natin to pero sleep pa din siya. Kaya pag ito tulog pa, bad sila pa. Ay, sleep siya. Kanina gising siya, love. Wala, sleeping pa din ba? Hindi, gising siya kanina. Sa vegan, ang ganyan niya, ganyan, ang lava. Okay, it's time to go home. Say bye-bye, Zoo. Say bye-bye. Bebeb, say bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, Zoo. Are you tired? Pagod ka? Kinando. Ah, sakay na dito, sakay. Bunggo, bunggo. O, bunggo. Yan. Marunong magbanig yan. Bye, Zoo. Bye, animals. Bye-bye. Bye-bye. Oh. Okay, we're going home. And si Caleb ay magti-train ulit. Pangit, train? Pangit daw.
La! Pangit, pangit! Pangit, pangit! Pangit, pangit daw? Ayan ang mga birds. If you can see the birds, it's over there. Pangit! Sabi pangit daw, bebe? Okay. We're leaving na. Alam mo dito yung ano dati, yung mga elephant. Gumanda siya, pero wala nang ibang animals like yung elephant and giraffe. Bye, bebe. Say bye, Drew. Bye, animals. Say bye-bye. Bye-bye. Okay. We are riding a